Юлашки вӑхӑтра ӗне тытакансенчен час-часах сӗте усламҫӑсене парасси тупӑшлӑ мар тесе каланине илтме пулать. Хаксем пӗрмай выляҫҫӗ. Ҫитменнине Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑнах вӑл чакма пуҫлать. Хака ӳстересси сӗт параканран та нумай килет. Паян республикӑра сӗте халӑхран вӑтамран 19 тенкӗ те 20 пуспа пухаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра ял ҫынни ӑна 5 тенке яхӑн йӳнӗрехпе сутнӑ. Иртнӗ эрнерипе танлаштарсан пӗр литр сӗтшӗн вӑтамран 10 пус йӳнӗрех тӳлеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Канаш тата Хӗрлӗ Чутай районӗсенче пур ял тӑрӑхӗнче те 18 тенкӗпе ҫеҫ пухаҫҫӗ. Патӑрьел тата Комсомольски районӗсенче вырӑн-вырӑнпа усламҫӑсем сӗтшӗн 22 тенкӗ те параҫҫӗ. Чӗртавар хакӗ тӗрлӗ вырӑнта тӗрлӗрен. Ҫакӑ нумай сӑлтавран килнине палӑртать «Агроинноваци» пӗрлешӳ ертӳҫи Николай Васильев. Пӗрремӗш факторӗ вӑл ҫак пахалӑх факторӗ. Паха сӗтрен паха продукци тума илме пултарать. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, ҫак пуҫтарнӑ ялта сӗт мӗн таран нумай-и сахал. Эсир 500 килограмм пуҫтаратӑр ҫак ялта е темиҫе тонна. Эсир темиҫе ытларах пулсан тоннисен, конечно, ҫак хакӗ тоже ытларах пулать. И тепре каласа хӑвармалла, вӑл тата конкуренци пирки. Если ҫакӑнсен ялта, районта пуҫтарӑнакан пӗр компани или пӗр поставщик, ҫав вӑхӑтра хаксем ӳкме пултараҫҫӗ. Анчах ҫак хушӑра вӗсен хушшинче пӗртак конкуренци пулсан темиҫе пуҫтаракан хак тоже пӗртак хӑварать тесе шутлатпӑр. Паян республикӑра икҫӗре майлӑ усламҫӑ халӑхран сӗт пухать. Вӗсенчен вӑтӑрӑшӗ пысӑк трейдер. Николай Иванович ял ҫыннисем хӑйсем пӗрле канашласа та ҫак ӗҫе пурнӑҫлама пултарнине палӑртать. Кам ялта сӗтпе ӗҫлет, вӗсен хӑйсем хушшинче калаҫса шутламалла, пирӗн шутпа тумалла кооператив. Кооператив мӗн вӑл? Эпир пӗрле пуҫтарӑнса, ман паян 20 литр, теприн 50 литр, эпир пӗрле пухӑнса пирӗн пулать уже тонна ытларах. Ҫамрӑк эпир хамӑра валли ҫак кооператив урлӑ илме пултаратпӑр танк-охладитель. Каҫ сӗте эпир илетпӗр те, вӑл пирӗн ларать. Эпир ӑна ирхи анчах сӑватпӑр. Ҫав вӑхӑтра ун кислотности пысӑкланса каять, ун пахалӑхӗ япӑхланать. Ҫавӑн пирки эпир сӗт нуне каҫхи пуҫтаратпӑр сивӗтетпӗр, ирхи сивӗтетпӗр. Пӗр сивӗ сӗт вӑл всегда хаклӑ хакпа каять вӑл. Тепӗр лайӑх ен – сӗт-ҫу завочӗсем ҫак кооперативсемпе ҫулталӑклӑха килӗшӳ тума та пултараҫҫӗ. Паллах, унта хакне те палӑртса хӑвараҫҫӗ. Вӑл вара ҫулталӑкӗпе те улшӑнмасть. 22 тенкӗ пулсан хӗлӗн-ҫӑвӗн 22 тенкӗ тӑрать. Ӗҫ пуҫарса яракансем патшалӑх пулӑшӑвӗпе те усӑ курма пултараҫҫӗ. Пуҫламӑш фермерсем унта 3 миллион таран грант. Халь ҫӗнӗ программа пулать, агростартап терӗмӗр. Эпӗ унта тоже 3 миллион, 3-4 миллион. А танка холодитлеме пултарать, пожалуйста, 200, 300, 400 пинпе, 500 пинпе илме пултарать. Ҫамрӑки вӗсем, вӑл пӗрремӗшӗ, иккӗмӗш вӗсем тата приборсем илеҫҫӗ. И кашни кам килет, вӗсем сразу сӗт хакне, сӗт пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Сӗтпе ӗҫлес текенсем хӑш ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма пултарнине, пахалӑха ӳстерессипе мӗн тумаллине агроинноваци ӗҫченӗсем вырӑна тухса та тӗплӗ ӑнлантарса пама пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.